Il est super ce feu de bois. Shalom, hein. Alors j'ai trouvé que il a baissé un peu là. Il était tellement fort le feu de bois que je me suis dit bah je vais vous faire partager cette vue. Ah ben et voilà. Hein. Et puis mon escalier que j'ai fabriqué aujourd'hui en fait ce matin. Et je suis très contente de moi et que vous ne voyez pas ou bien là je vais finaliser, je vais mettre du bois, enfin je vais bien le faire, mais du coup j'ai failli tomber déjà 2 fois, glisser. Alors je me suis dit ah ben, non je vais pas me permettre de tomber là. Donc je veux finir mon nettoyage. En foyer j'ai déjà balayé, mettre en tas, les feuilles les ramasser. Et bon oui le jardin bon, se porte bien, les concombres, les bananes. Et ce matin, alors que j'allais arroser les plantes dans l'entrée, se porte bien. L'hibiscus souffre un peu, mais j'espère que qu'il va réussir à s'en sortir. Soit avec mon cœur, soit avec l'autre. Et donc je passais et puis j'ai vu, regardez ça, les fleurs d'avocat. Enfin, la fleur n'est pas encore sortie, mais ça va sortir. J'étais trop contente. Oh, je suis dit, waouh, trop cool. Moi, je suis émerveillée par la nature, ce qu'elle nous rend. Alors, mon chien, ça va? Oui? Oui? Tu ris, hein? Oui, tu souris, hein? Je suis trop contente oui, de voir ce que la nature nous rend, nous donne quand on prend soin, quoi. C'est vraiment formidable. Alors hier, bon, j'ai célébré Shabbat et en fait, un des points forts, je me suis régalée. Vraiment, Shabbat, c'est c'est profond. Je me suis régalée dans la lecture des psaumes et en hébreu, ben, c'était d'une profondeur. Et quand j'ai lu ma portion de la Torah, je suis dans le livre, dans l'histoire de notre père Yosef, et là où finalement il se dévoile à ses frères et tout ça. Mais franchement, quand j'ai fini de lire le chapitre, comme d'habitude, j'ai prié, mais là j'ai réalisé. Oh, oui, le père Yosef, il a eu l'opportunité vraiment de rencontrer ses frères. Mais nous, nous avons été déportés, arrachés de nos familles, déracinés. Et je me dis, mais toute cette souffrance que lui, qu'il a exprimée quand il s'est dévoilé à ses frères, enfin, comme il a pleuré même avant, comme dans la lecture, c'est dit que tout le palais du pharaon, ils ont entendu le cri. Et je me dis, mais pour les Israélites et les non-Israélites, nègres, enfin les Noirs, qui ont été déportés sur plusieurs générations jusqu'à aujourd'hui. Je dis, mais cette douleur, cette souffrance.
Et j'ai osé demander à notre Créateur, et ayez Hachem, et ayez celui enfin, immuable, qui est stable, qui est vraiment, qui ne change pas. Et ça met une stabilité, une sécurité. Je lui ai demandé, s'il peut ouvrir cette porte-là dans ma vie et vraiment faire une opération comment dirais-je, de pansement, de pensée, et de mettre ce pansement, ce bandage. Mais je vous dis, j'ai pleuré, j'ai crié là de ma tante. Là. Je vous dis, j'ai crié fort. J'étais prise dans cette souffrance. Et, et pour ceux qui me connaissent, je travaille enfin, pour notre histoire, pour notre peuple. Je suis vraiment active. Et combien de fois je fais face à ces situations et je pleure. Mais je crois que c'est enfin, une des premières fois que d'une manière consciente, j'ai ouvert, j'ai permis à notre Créateur de comment dirais-je, de venir et de souffler, de penser avec sa douceur. Mais c'est une profondeur. La première fois que j'ai fait face, vraiment, c'était avec notre ami, mon ami, sa famille du Cameroun qui vit aux États-Unis. Il était de passage au Togo. Là, j'avais fait face à cette trahison et où il m'avait vraiment demandé pardon. Il était avec une amie togolaise. Oui, vraiment, ils m'ont demandé pardon pour l'action de leur père. Et je me souviens de ce jour, je disais, mais dites-moi quelque chose qui va me soulager. Pourquoi ont-ils fait? Pourquoi ont-ils participé? Pourquoi ont-ils accepté? Et jusqu'au moment où je me suis calmée et j'ai vu que le pardon, c'était un choix. Un choix. Et là, quand j'ai décidé que je lui pardonnais, j'ai eu cette vision, cette image de cet homme blanc qui efforçait à une esclave, une africaine, une israélite, de mettre son sexe dans sa bouche. Du coup, j'avais toute, c'est-à-dire enfin, la globalité de cette réalité. Et c'est dans cette souffrance-là que j'ai choisi de pardonner. Mes amis, c'est-à-dire choisir de pardonner, c'est un choix, c'est pas une émotion, c'est pas un sentiment. C'est un choix de dire non, je ne veux pas détruire, je ne veux pas faire quelque chose pour détruire, mais au contraire, de libérer l'autre en moi, de le libérer. Et quand j'ai fait cela, j'ai vu cette main venir, c'est comme il y avait un puits, et le puits était couvert avec un couvercle. Et cette main qui est venue ôter ce couvercle, et où la lumière est venue. C'était là, j'ai eu de l'espérance. J'ai eu de l'espérance. J'ai senti un peu la consolation. Mais hier, je suis allé plus profond. Je suis allé plus profond en réalisant où est ma famille israélite. C'est-à-dire cette branche de mon père, cette branche de ma mère. Où sont-ils sur le continent? Côté Yoye, côté Yoye. Et j'ai crié, et ayez Hachem, de venir penser et
cette blessure et de me donner des opportunités de pouvoir, avant que je quitte cette terre, j'ai des pistes, mais du concret, du concret, du concret. C'est-à-dire retrouver ma famille, les retrouver, les prendre dans les bras et rester là longtemps, longtemps, et laisser les larmes de la séparation, les larmes de la révolte, les larmes de l'amertume, de l'animosité. Laissez couler les larmes, laissez, et enfin nous retrouver. C'est mon souhait. Je vous aime. J'espère vous partager quelque chose, vous faire un flash sur demain, si je veux, si et ayez à chair et aimer. Soyez bénis. Amen.